Sa Bareta, Enod sa Gamos. Nakikisumaro ang DCGB sa pagselebrar kan World Meeting of Families na pinagigibong unya na simana sa Roma. Maray na hapon mga tugang uya po ang mga baratang unyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Mga baratang maruluwas sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB sa mga baratang unyan para sa aga. Detalyas kan barata. Ipapautob kan Philippine National Police ang Manila Shield. One implementasyon kan maigpit na checkpoints bago makalaog sa Manila duwang aldaw bago ang inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sampang maninikan mga informasyon na may mga militanteng grupo sa Tarlac ang naorganisar o nag-organisar nin hero protesta sigun kay PNP Directorate for Operation Major General Valeriano de Leon. Ang NCRPO ang matutog sa maigpit na checkpoint para matapaan ang mga magbabalo na magparibok sa mismong aldaw kan inaugurasyon. Dagdag pa ni de Leon na pigtutugutan sana ang mga rallyista sa mga Freedom Park pero kung sinda masobra sa mga lugar na ipigbabawal ang rally, nakandaan mga pulis na magresponde kasabay kan pagsiguro na ipapautob ang maximum tolerance in kaso may magpirit na mga rallyista. Bukas man ang PNP na makipagdialogo sa mga nagpaplanong magkondukta ni hero protesta para pag-oronan ang sendang planong rally tanganing maging organisado asin matuninong. Sa ngunyan, dahil pang serious threat na narasibi ang PNP sa gigibo na inaugurasyon ni Marcos. Pero sigun sa PNP, may mga intelligence reports hindang narasibi na may grupong makondukta ng pagpaparibok. Pero sinabi ni De Leon na preparado ang PNP para digdi. Ang baretang ini hatod sa Indukan. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Dagdag na barata alig dyan sa luwa si LBB. LBB kamen. Tiguuran ngon yan din mga manlain-lain na mga mainit na pagsabat asin despedida na mga papahali asin na mga papaabot na mga kura paroko sa mga manlain-lain na diocese, sa mga manlain-lain na parokya. Ini pagkatapos naman na tarangkan DCGB News enot digdi sa parokya ni Senior San Vicente Ferrer sa Barangay Bigaa na kung sain na mainit manindang sinabat na mga ang papaabot na kura paroko sa nasambitan ng lugar asin na digdi sa Bangkerohan, Legazpi City sa saruman sa parokya ni St. Joseph the Worker. Nagkaigwa naman digdi nin padispedida kaya Father Pani Ante kan na malakalihis na bagtawin nin pagserbi sa parokya sa mga nakalihis na taon na. May mga nangyaring pagigibon ng mga despedida, may mga pasuro sound system, siguro may mga pabayli at sa nabanggidigdi sa nasambitan ng lugar. May kinaraman sa padispedida sa nasambitan ng padi. Asin sa San Vicente Ferrer sa Legazpi City man, na pinakahalatman na mag-aabot bilang kura paroko iyo si Reverend Father Levi Uretes Kitasol kan nasambitan ng parokya. Man nga manlain-lain pa sa mga manlain-lain na parokya, maging digdi sa Legazpi asin maging sa ibang lugar. Ang nanotarangkan DCGB News na may mga manlain-lain na mga padispedida, buda mga mainit na pagtanggap ka na mga papaabot na mga kura paroko. Alagad may sarong nangyayaring padispedida na kung saan talagang may mga nagkakapiraman na mainit man na pinagkatawan man ng pasasalamat ang mga padi maski na nga ni nakasararaduan sa ibang mga agihan kan ibang mga residente. Alagad sigun man sa mga nakaulay kan DCGB News, ini pambihira man sa nang mangyari. Ini man pagkatataon ng pasasalamat sa pagsirbi ninda sa mga aldaw na
nagdurar sa saindang pagserbi sa saindang mga parokya. Kung kaya sa ngunyan, mga manlaylain ang manultaran sa mga manlain na mga parokya na mga suro selebrasyon, may kinaraman sa siring na bagay sa maabot na Hulyo 1, mapuuna na baralasahan asin iba ng pakura paroko na mamantinir ka na parokya na iyo ang mga ngataman kan pagtubod ka na mga manlain na barangay na sa indang nasasakupan. Dagdag na bareta, halidigdi sa luwas. Ako po, Sel Baby. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Lauman ang taas baba sa presyo ng mga produktong petrolyo sa masunod na semana dalan sa maluya o ababang trukis kan piso kontra dolyar. Base sa kalkulo ni Attorney Rino Abad, Director kan Department of Energy, Oil Deregulation o kaya Oil Industry Management Bureau, na posibleng mag-itaas ng piso ang kada litro ng diesel mantang da masobra sa piso sa kada litro ng kerosene. Kanakaangil daw natakrasan ng 23 centimos ang kantidad kan piso kontra dolyar na nagsarado sa 54.0 pesos ang trukis sa sarong dolyar. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Si Joshua Bino may dagdag na istorya. Joshua, kamen. Pakikipagtabangan kan mga kataraning na barangay, ayan ang pangapulan mo niyan kan kapitan, kan barangay Kilikaw na si Kapitan Arnel Baliduya. Sigun digdi, pagpapangapulan niya na ang pakikipagtabangan man tindakan konseho di barangay, kan binitayan Alcala, Matlog, Banyadero, asin mabinit, matabangan man sinda na mapreventaran ang pag-aragi kan darakulang behikulo, lalo na ang mga truck sa halit na Detour Bridge na minasugpon sa barangay binitayan asin Kilikaw. Sigun ki Kapitan Baliduya, problema ninda ang mga pastidyosong mga driver ng darakulang behikulo na minapirit umagi sa naon ang bitan ng tulay. Pinaghadikan kan mga ini, na kung magpadagos ang pag-aragi digdikan mga truck, may posibilidad na rumampaw ini asin magkausa ng aksidente na posibleng magdarapan ng dakulang problema pag-abot kan mga aldaw. Kung kaya dara kini naghahagad na nin saklolo sa Kapitan Balduya sa mga nagkaor ng bitan ng barangay dahil ang taon rumampaw kini pakusa naman Kilikaw ang apektado kundi ang gabos na mga pagtaraning kaining lugar. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Importanteng maging parte kan pagresponde sa krisis sa pagkakaan asin dakulang investment kan gobyerno ang pag-estabilisar nin food terminal system. Sinabi ni outgoing Agriculture Secretary William Dar na ini sa pagrekomendar nindang proyekto sa masunod na administrasyon para mairani ang agricultural producers o mga paraoma sa merkado asin konsumidores. Sigun pa kay Dar, ini ang win-win solution para masimbagan ang problema kan mga paraoma na nagsasabing na didefisilan sindang may pabakalan sa ng produkto asin ang access man sa publiko sa mas baratong mga produktong pang-agrikultura. Sa siring na rekomendasyon, sinabi ni Dar na magkakaiguan ni National, Regional, Provincial, Sub-Provincial Food Terminal System kung saan pwedeng ibagsak o drahon kan mga kooperatiba o asosasyonin mga paraoma ang sendang mga produkto para maipabakal. Igwamanin mga warehouses o bodega o cold storage digdi para bugtakan kan mga ibinagsak na produkto. Dagdag na bareta ulit dyan sa luwa si Anz Galero. Anz, kamen. Ako mga ang biyang lokal kan Legazpi na ang sistem kumpang na napili kan Department of Justice o DOJ kung pagbuktakan kan sa Edang Action Center. Siguro sa mayor kan na lokal kan Legazpi na sa Edang Dinawag sa libo kasudmaan kasi Lodge na DOJ Action Center. The second for kan Business Center kan City Hall Compound. Sinabi nila na po ang magiging kainis mga transaksyon na kan gobyerno lokal kan Legazpi sin mas madali na makarami ang mga naghahatin tabang sa lalo din na paghagad ng mga PSLE hindi sa syudad kan Legazpi. Siguro para sa kanang sa kita na may miligrong kapuson ang supply nin raw sugar sa nasyon. Inan patanid ni Sugar Regulatory Administration
o SRA matapos na mapiritan ang mga manufacturer na magkuanin local supply na limitado sa nasa merkado. Sigun kay SRA Administrator Hermenegildo Sirafica, ang mga manufacturer na kay tupa dai nagbabakal ng unyan ng raw sugar tanganing proseso bilang refined sugar para sa sendang konsumo. Ibinasol ni Sirafica sa United Sugar Producer Federation sa pangingenot kang presidente kaning si Manuel Lamata ang pag-itaas kang presyo ng asukar sa mga nakaaging bulan dahil sa pag-ulang kang grupo sa importasyon ng refined sugar. Sa datos kan SRA, nasa 49 sa good 71 pesos ang kada kilo nin retail price nin raw sugar sa mga supermarket ngunyan na bulan halin sa dating 41 sa good 56 pesos sa kaparehong panahon ngunyan na taon. Nasa 58 sa good 70 pesos man ang presyo kani sa mga merkado kumpara sa 43 sa good 48 pesos kada kilo kan sarong taon. Ipinahayag ni outgoing Foreign Affairs Secretary Terry Locsin na ipinag-ordena ni Presidente Rodrigo Duterte na tapuso na ang joint oil exploration discussion kan Pilipinas sa China. Sigun kay Locsin, tutuwada na kan Pilipinas ang kasunduan dahil sa mga constitutional constraint asin ang issue kan soberanya kan nasyon. Sinabi ni Locsin na sa iyang inutob ang direktiba kan Presidente na tapuso na ang 3 taon na deliberasyon kan nasyon sa China mananang sa petrolyo asin gas na importante ngunyan dahil sa nag-iitaas na presyo kani sa international market. Na pag-araman na pigtutubudan na dakol na lugar sa West Philippine Sea sa parte kan exclusive economic zone ka nasyon ang mayaman sa oil asin gas reserve. Nakapagrestro ang gobyerno nasyonal nin budget deficit o kakulangan nin fundo na minabot nin 146.8 bilyon pesos kanakaaging Mayo. Pero sigun sa Bureau of Treasury, mas hababa ini nin 26.72% alay sa 200.3 bilyon pesos na budget deficit kan Mayo 2021. Sigun sa Bureau of Treasury, ang nagbaba na budget deficit resulta kan dakulang income kan gobyerno na sinundan kan pagsadit kan mga gastuson. Kanakaaging Mayo, uminabot sa 304.9 bilyon pesos ang kabilugan na revenue kan gobyerno kumpara sa 256.4 bilyon pesos na nakolekta kan Mayo 2021. Napag-araman na 40% digdi ang hali sa buwis mantang 10% hali sa non-tax revenues aro kan remittances kan pagkor asin iba pang charges na pagsisingil kan manlain-lain na ahensya nin gobyerno. Sa kabilugan na koleksyon nin buwis 216.6 bilyon pesos hali sa Bureau of Internal Revenue mantang 66.3 bilyon pesos ang hali man sa Bureau of Customs. Mantang sa datos pa kang Bureau of Treasury na resto ang gastos kang gobyerno sa 1.6 bilyon pesos kanakaaging Mayo na masalangkaw ng 43.1 bilyon pesos kumpara sa kaparehong bulan kanakaaging taon. Pipa tutukan ni Albay Tudi Congressman Joey Salceda sa gobyerno ang mga industriya asin trabaho na magpapalaog ng dakol na foreign currency sa nasyon. Ang rekomendasyon kan kongresista ginibo dahil sa padagos na pagbaba kan valor kan piso kontra dolyar. Sigun kay Salceda, dahil siya na alarma sa depreciation o pagbaba kan piso kontra sa dolyar dahil para sa mga nag-i-income ng foreign currency aro kan mga overseas Filipino workers as in exporters ang pag-itaas ng dolyar sa rong good news. Sinabi ng Salceda na pinakamaray na pantapat kontra sa pagbaba kan piso iyo ang magkaigwa nin mas takol na foreign currency arog siya na kan na pagpaitaas nin marahay kan mga exports asin pagturo sa mga regulasyones para sa mga OFW.
Hinagad kay ni ang pagpapakusog sa mga business process outsourcing para makumbinsir ang nasabing industriya sa paagi kan pagtataon ng performance-based tax deduction. Hinagad man sa gobyerno na turusan ang proseso sa mga OFW na gustong magbalik sa ibang nasyon. Asin turusan ang mga restrictions sa mga migrant workers, aro kan mga nurses na pigpapatawan nin kota kung pirasa na ang pwedeng magtrabaho sa ibang nasyon. Para kay Senador Coco Pimentel, sa magayon na idea ang sinabi ni incoming BIR Chief Lilia Guillermo na engganyaron niya si ilehidong Presidente Bongbong Marcos na maging halimbawa o ehemplo sa pagbayad nin buwis. Sinabi ni Pimentel na pwede ining puunahan sa paagi kan pagsingil sa original na 23 bilyones pesos sali sa 203 bilyones pesos na pigisabing estate tax kan pamilya Marcos. Sigun kay Pimentel, matriyumpo ang plano ni Guillermo kung makikipagtabangan asin magbayad ang may kinaraman sa nasabing dai pa nababayadan na estate tax. Nagagarumduman na inot ang sinabi ni incoming Executive Secretary Vic Rodriguez na ang mga pagrugaring nasakop ka nasabing estate tax, parte kan mga tax cases na under litigation. Katakod kini siniguro man ni Pimentel na sa paglaog ka 19 Congress sa giraray niyang ibubusol ang investigasyon mananangod sa pagpalyar kan Bureau of Internal Revenue na kolektahon ang bilyon-bilyon pesos na kantidad kan estate tax na dapat bayadan kan pamilya Marcos. Pinarumdom kan Commission on Audit ang Philippine Amusement Gaming Corporation o PAGCOR mananangon sa bilyon-bilyon pesos na dai pa nakokolekta na revenue hali sa Philippine Offshore Gaming Operation o PUGO. Sa surat kan COA, sinabi na 2.3 bilyones pesos o 78% kan 2.9 bilyones pesos na income kan PUGO sa sobra sa sarong taon ang dai pa nasisingil. Sigun man sa PAGCOR, ang mga dai nakakolektang revenue dahil sa sendang kampanya kontra sa illegal online gambling. Inabisyon sana kan COA ang State Gaming Agency na reglaron ang mga under protest na singilon sa PUGO. Para kay Senador Coco Pimentel, mahiwas ni marahay asin mapangipit ang direktiba ka National Telecommunication Commission sa mga internet service provider na i-block ang 20 na mga website na pigsasabing may koneksyon sa mga makawala. Tanawan ni Doon Pimentel na bako ini magayon na idea dahil nagpupugol sa mga jóvenes ngunyan nin ibang paghiling, ibang paagi sa pagresolver nin mga problema. Sinabi ni Pimentel na importanteng mamuklat ang namamanuan lalo na ang mga jóvenes sa mga iba-ibang paghiling, ideya asin teorya. Paliwanag ni Pimentel na man iba-ibang kaisipan ini parte kang proseso para mapakaray ang independent asin critical thinking kan mga jóvenes. Piglinaw kan Commission on Election na mag-agi o nag-agi sa proseso ang bagong listahan kan mga nominado kan P3PWD party list kan Hunyo 15. Kinonfirmar ni COMELEC spokesman John Rex Laudianco na pinapalibot na ang certificate of proclamation ni dating COMELEC Commissioner Ruena Guanzon na nag-substitute sa P3PWD party list para mapirmahan. Pipasumiter naman ang certification na ini sa Secretary General kan Kamara ang paglilinaw kan COMELEC kasunod kan pagbasura kan full body sa petition kan Duterte Youth Party List kontra sa pagsalida sa mga representantes kan P3PWD party list. Naglalaom si Philippine Medical Association President Dr. Benito Atienza na malalangkawan ang sweldo kan mga doktor asin mga nurses sa Erarum kan Marcos Administration. Sinabi niya na dakulang bagay kapag linangkawan ang sweldo asin benepisyo kan mga medical community para dahin na sinda mag-abroad o magtrabaho sa ibang nasyon.
Paliwanag kanin na dedivisilan asin nagsasakripisyo ni Marhay ang mga healthcare workers kan kakusugan kan COVID-19 pandemic kung kaya magkakanigo siya na nabalyuhan nin benepisyo ang siyang dedikasyon. Tinawan ni Duni Atienza ang importansya kan papel kan medical frontliners para sa mas epektibong implementasyon kan Universal Healthcare Law. Sinabi niyang kulang ang manpower sa medical community aro kan mga doktor asin nurses o sinipapang healthcare workers daing mabulong asin maasikaso sa mga may helang asin mga pasyente sa hospital. Laog pa manggiraray sa benchmark ang World Health Organization ang presenting COVID-19 positivity rate sa nasyon. Ipinahagi ni kan Department of Health matapos makapag-restro nin positivity rate na 3.7% na nasa threshold pa manggiraray kan WHO na 5%. Ini sigun sa DOH base sa datos kan Epidemiology Bureau asin COVID-19 Surveillance Unit sa Code Hunyo 21. Sirimana sa 5.2% ang positivity rate sa Metro Manila ang unya na simana kumpara sa 3.2% kanakaaging simana. Manta nagitaas man ang positivity rate sa ibang reyon. Suway ini sa projection kan Independent Pandemic Monitor na Okta Research Group na 5.5% ang positivity rate sa National Capital Region mantang piglinaw kan ahensya na ang positivity rate bako man basehan para i-assess ang presenting COVID-19 situation. Posibleng sumakat sa 7,500 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa nasyon sa ikaduwang parte kan Hulyo. Base ini sa projection kan Department of Health kung padagos na mababawasan ang nagsasunod sa minimum health protocol asin mantinidong diit ang magpatudok nin booster dose. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na pwedeng dumakol ang mga na-hospital sa ikaduwa sa ikatulong simana kan Hulyo dahil sa nagbababang immunity. Sa sobra sa 70 milyones na nakakompleto na nin bakuna, nasa 15 milyones pasana ang mga ini ang natudukan nin primerong booster. Pag-aadalan kang Pilipinas ang posibleng pagbabakuna sa mga aking 5 anyos pa ibaba kontra sa COVID-19. Sigun kay National Vaccination Operations Center Chair Mir Nakabotahe, nakadepende ang mga pag-aadal sa resulta kan pag-aadal sa ibang nasyon asin kung may nagkaparang bakuna na pwede man sa may edad 5 anyos pa ibaba. Aramon man kung saray risay ang mga may emergency use authorization asin ano ang irekomendar kan Health Technology Assessment Council. Ipinahayag man ni Kabotahe na ang vaccine program kanasyon nakalatag na para sa masunod na administrasyon. Siriman, igwanin pagangaipo na ibusol ang pagtudok nin booster asin kan primary series. Enot kani pinunana kan Pilipinas ang booster dose vaccination para sa mga immunocompromised na may edad 12 sagkod 17 anyos. Pinangaranan naman ni elehidong Presidente Bongbong Marcos bilang pamayo o co-chairperson designate kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang veteranang journalist na si Attorney Chiloy Garafel. Si Garafel ang presenting service director kan Committee on Rules kan Kamara de Representantes, naging prosecutor para sa Department of Justice asin State Solicitor kan Office of the Solicitor General. Sobra sa rong dekada man na nagtrabaho si Garafel bilang media practitioner sa mga iba-ibang media organization aro kan Associated Press asin Malaya. Logman sa transport cluster ni Marcos, si Christopher Pastrana na magiging General Manager Designate kan Philippine Ports Authority. Dara ni Pastrana na sarong matrayumpong negosyante sa lado ng transportasyon ang dekada-dekada kaining eksperyensya sa mananlain na aspeto sa aviation, logistic as in public maritime transport. Siya man ang pamayokan Archipelago Philippine Ferries Corporation na nag-ooperate ng fast craft ferries. Mantang pigdesignarman bilang DOTR Undersecretary for Rail si dating LRTA Deputy Administrator Cesar Chavez. Iyan mga tugang ang detalyes kan mga baretang unyan para sa agadigdi sa Radio DCGB. Sa pangarang kan mga pagariba,
Nems Flora sa Lado Technical, Richard Astor sa IT. Cheriman Tricia Litana. Ako po ang nagatud kan Bareta. Edwin Taralta, salamat kan sa inyong pagantabay. Pagkatapos sa duty,